di lbeyt 91, la ɣ-d-ittmeslay f acu? Ɣ-d-ittmeslay f zakat الأنعام, ama d الإبل, ama, yeɛni, ileɣman, izgaren, lmal. Ɛla kulli ḥal, Ibn Ɛacir, lukan dagi n Tizi Wezzu, aɣ-d-ihḍer f lmal, d imezwura neɣ izgaren. Walakin izwar aɣ-d-ihḍer f ileɣman. Maɛlic, ad nehḍer akken i d-yenna, d acu d-yenna? Yenna-d di lbeyt 191: في كل خمسة جمال جذعة. Alamma tessawḍeḍ xemsa ileɣman, ma tesɛiḍ rebɛa, xaṭi, ur tzekkiḍ ara. Alamma tesɛiḍ xemsa ileɣman, mačči ad tɛecreḍ alɣem. Xaṭi, ṣafi ma tessufɣeḍ yiwen, iqqim-ak-d yiwen, qqimen-d rebɛa. Xaṭi, yenna-k ad tefkeḍ tixsi. Tigad ad tent-nesqerdec mbeɛd. Ḥikma, Ṛebbi ad yefk aṭas, ad k-yini efk-d kan cwiṭ. Xaṭer lukan tessineḍ win yesɛan xemsa ileɣman, ad tefkeḍ alɣem, balak ad k-yini, amek akka? La, la, ad tefkeḍ kan, qis tixsi, ǧadaɛ. D acu-tt ǧadaɛ-agi? Tin yesɛan aseggas, d aya. Tin yesɛan aseggas di leɛmer-is. من غنم, akka i d-yenna, بنت المخاض مقنعة. I ma yella tesɛiḍ tesɛa, tessufɣeḍ kan yiwet. Alamma tessawḍeḍ 10, 10 ileɣman, ad tessufɣeḍ kan snat n lmal, yeɛni snat n lmal. Lbeyt 192, mbeɛd ad d-fkeɣ une synthèse. Yenna-d: في 25 وابنة اللبون. Yeɛni ma tessawḍeḍ 25, dinna تزكى الجمال من جنسها. Alamma tessawḍeḍ 25 ara tzekkiḍ من جنس الجمال. Ma tessawḍeḍ 24 tura, acḥal swan ileɣman ɛla fikra? Nekk steqsaɣ di ṣṣeḥra, mi bɣiɣ ad ẓreɣ la mise à jour, ma yella wi d-isteqsan mbeɛd yumkin. Yeɛni, wi yesɛan ssuma à peu près. Matalan, leɣma acḥal yeswa d, acḥal? 4 imelyunen? Aɛṭik ṣṣaḥa, lǧawab ṣaḥiḥ. Aqal min usbuɛ-agi steqsaɣ, yenna-yak lmuɛeddel 20, 21 melyun i ulɣem. Allah ibarek. Ṣafi, ma tesɛiḍ xemsa ileɣman, acḥal i tesɛiḍ? Ṣafi, 100 melyun. 100 melyun. Alamma tessawḍeḍ 25 ileɣman, 25 melyun, ma yella nxedem kan 20 melyun, ṣafi, acḥal 25 ileɣman? Ṣafi, 500 melyun. 500 melyun. Dinna bac ad tessufɣeḍ, yenna-d almi d, wali, في 25 وابنة اللبون، في 6 مع 30 تكون. Yeɛni, melmi tessawḍeḍ 36, ad tessexdmeḍ, ad tessufɣeḍ bint labun. Ayɣer semman bint labun? Meɛna tesɛa ɛamayen tekcem deg wis tlata. Tesɛa ɛamayen tekcem deg wis tlata. Labun meɛna صار لها لبن, xaṭer ولد لها غيرها. وبعدين البيت 193، بعد ad necreḥ, yenna-d: 46 حقة، 46 حقة كفت. Yenna-k alamma tessawḍeḍ si 46 alamma d 60 ileɣman, ad tessufɣeḍ kan ḥiqqa. D acu-tt ḥiqqa-agi? Tin yesɛan 3 iseggasen, tekcem deg wis rebɛa. Yeɛni meqqret, tekcem deg wis rebɛa. جذعة 61 وفت. Yeɛni ma tessawḍeḍ 61, din ad tessufɣeḍ حقتان. حقتان، الحقتان اللتان دخلتا في السنة الرابعة. Llant ttafaṣil, tura ad ssiɣ amek ad ken-d-fkeɣ بعض المعلومات النظرية، يعني الملخصة للأحكام، وبعدين nuɣal ɣer الأبيات i d-yenna Ibn Ɛacir bac ad yeshel, bac ad tent-nefhem. Ccɣel akken uṭablu. Yalla, hay semḥem, ad nezwir kan deg ileɣman akkagi akken d-yusa di tertib i d-yusan di Ibn Ɛacir. Ad nexdem cura tableau. Cura tableau, المقدار، يعني المقدار التي تجب فيه الزكاة، وبعدين الزكاة المخرجة، akked nnuɛ-ines, وبعدين السن، السن. Si 5 alamma 9 ad tessufɣeḍ شاة, yiwet n tixsi. Si 10 alamma d 14 ileɣman ad tessufɣeḍ شاتان, snat n lmal. Si 15 alamma d 19 ad tessufɣeḍ tlata n lmal. Si 20 alamma d 24 ileɣman ad tessufɣeḍ rebɛa. Tin yesɛan, yeɛni, aseggas, ad tekcem deg useggas wis sin. Mi tessawḍeḍ 25 alamma d 35, atan dagi Ibn Ɛacir yenna-k 36. Netta yebder-aɣ-d العدد الذي يتغير فيه الحكم, acḥal. Walakin dagi deg uṭablu-agi umi teslam, yenna-d si 25 alamma d 35. Alamma tessawḍeḍ 25, dagi تكون الزكاة من جنس الجمال. Qbel-is ala. 25 alamma d 35, ad tessufɣeḍ أنثى الجمل، بنت مخاض، يعني التي أوفت سنة، tesɛa aseggas, u tekcem deg useggas wis sin, di leɛmer-is yeɛni, ودخلت في السنة الثانية. Teẓram kwi tura di leɛyudat, lecyax ma ɣ-d-cerḥen, lɛid, ma yella d amaɛiz, acḥal i ilaq ad yesɛu? I ma yella d ufrik neɣ d axerfi? 6 chur. فيه تفصيل، معليش. Ad s-neǧǧ kan di tagi, معليش. Ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, di lmunaqaca, إن شاء الله. Si 25 alamma 35, ad tessufɣeḍ أنثى الجمل، وهي التي أنثى، yeɛni neqqar talɣumt, akka, tin i yessawḍen aseggas, tekcem deg useggas wis sin. Si 36 alamma d 45, أنثى جمل، ولكن بنت لبون. Dagi, umi qqaren بنت لبون، التي أوفت سنتين، yeɛni tessaweḍ ɛamayen, tɛedda di ɛamayen, tekcem deg wis tlata. Si 36 alamma d 45, الحكم هو هو. Yeɛni tesɛa 36 neɣ 44, الحكم هو هو. Walakin la marge, yeɛni amek yessewseɛ Rebbi f lmumnin, f lɣaci, di lerzaq. Rebbi yettak-d mebla cceḥḥa. Mbeɛd, si 46 alamma d 60, alamma d 60, dagi yesɛa حقة، yeɛni التي أوفت, am akka d-nenna tura, 3 سنوات, u tekcem deg useggas wis rebɛa. Yeɛni si 46 alamma d 60. Si 61 alamma d 75 ileɣman ad isuffeɣ جذعة. Yeɛni التي أوفت 4 سنوات، walakin tekcem deg useggas wis xemsa. Meqqert yeɛni. Llan العلماء d-inin أنك سميت كذلك لأنها إذا بلغت هذا العمر أنك، neɣ هذا الحد أنك سقطت بعض أسنانها، ad d-ɣlin kra n wuglan isukal. Lmuhim meqqert. Yeɛni d tin ad d-yefken aksum aṭas. Tin ma yella tesɛa si 76 alamma d 90. Dagi بنتا لبون, snat. Yeɛni sɛant سنتين، kecment i السنة الثالثة. Si 76 alamma d 90. Ileɣman, الله يبارك. 91 alamma d 120. Win yesɛan si 91 ileɣman alamma d 120, ad isuffeɣ حقتان. Nenna-d حقتان, tin yesɛan 3 سنوات tekcem deg useggas wis rebɛa. Si 121 alamma d 129 ileɣman. الله يبارك. Mačči d cwiṭ, lxir Rebbi, ما شاء الله. Dagi ad tessufeɣ إما حقتان neɣ ثلاث بنات لبون. Yeɛni, qqaren-ak dagi llan lɛulama d-yennan, wara ixtiren d الساعي. Yeɛni الجابي, win ay akkenni ara yawin zzakat, netta ara yextiren. D netta ara yextiren, ad iwali d acu i yenfɛen akter i lfuqara, igellilen, imeɣban. Meɛnta ccreɛ Rebbi ur yettarra ameɣbun. Jamais yettu ameɣbun. Lerẓaq ifka-ten-id Ṛebbi, ameɣbun, u Ṛebbi subḥanu, به رحيم، بل وبجميع الناس رحيم. رحيم بجميع الناس, Ṛebbi yefka-d aṭas, isuter-d cwiṭ, wakka, llan lɣaci ad ten-id-yehdu Ṛebbi, yehdu-yaɣ, xaṭi, d imecḥaḥen, llan wiyaḍ ur nettɛeccir ara, ama d adrim, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d izgaren, ama d lmal, ama d ileɣman, walu, ma izekkic, walakin nndama ad d-tas mbeɛd. Llant ttfaṣil, mbeɛd, ma yella yesɛa 130, ma yella yesɛa 140, ma yella yesɛa 150, aṭas n ttfaṣil i yellan. Lmuhim, ṭṭariqa d yiwet. Meɛna Ṛebbi subḥanu issixfif. تقريبا المعادلة في كل 40 من الإبل yesɛa بنت لبون، وفي كل 50 ساحقة وهكذا. Wagi ma yella izad عدد الإبل أكثر من 130 ileɣman. Tura nuɣal zakat lɣanam. Win yesɛan si 40 alma d 120, yeɛni qbel akk 40 ulac leɛcur. Subḥan Allah, ad tesɛuḍ lmal, 38 lmal taqeḍɛit. Taqeḍɛit, la zakat. Ṛebbi isemmeḥ-ak alamma tessawḍeḍ 40. Si 40 alamma d 120 n lmal, ad tessufɣeḍ faqaṭ acḥal? Tixsi. شاة واحدة. Tin yesɛan aseggas u tekcem deg useggas wis sin. Si 20 alamma d 120. Si 40 alamma d 120, yiwet n tixsi yesɛan aseggas u tekcem deg useggas wis sin. Subḥan Allah. Si 121 alamma d 200. U daɣ lmal daɣ ẓrem ssuma-is, Allah ibarek. Si 121 alamma d 200, tesɛam شاتان جذعتان. Yeɛni tin yesɛan, sɛant aseggas u kecment deg useggas wis sin. Alamma d 200. Xir Ṛebbi, ma ca Allah. Win yesɛan si 201, 201, alamma 399. Allah ibarek, acḥal ay yessufeɣ? Tlata kan, tlata faqaṭ. Ṛebbi ak-yefk 399, k-iqqar efk-d kan tlata i wigad-nni igellilen, imeɣban, d aya kan. Win yesɛan si 400 alamma d 499, a lxir a rrbeḥ, ccṛeɛ ak-iqqar ssufeɣ-d kan rebɛa. D aya. Sɛu nniya, ssufeɣ-d rebɛa, Ṛebbi ad ibarek, u ad issebɛed lebla, a lxir a rrbeḥ. Mbeɛd, matalan win yesɛan 500, ad issufeɣ kan xemsa. Akka. I ma yesɛa 600, ad yuɣal mbeɛd kul 100. Ma yesɛa 600, ad issufeɣ setta. Ma yesɛa 700, ad issufeɣ sebɛa. وهكذا. Yesɛa 800 n lmal, ad issufeɣ tmanya. Tmanya kan. Ma ca Allah. Yeɛni 404 baci, ad ten-terfed. Cayen i k-d-ifka, ifka-k 800, anda n-terreḍ 800-agi? Allah ibarek, walakin keččini ma tessufɣeḍ leɛcur, 404 baci, wa d-igri umkan. Ma ca, بارك الله فيك. Yeɛni tabaṭusa ɣur-neɣ snat. Allah ibarek. Tura ma nruḥ zakat lbaqar. Ad nruḥ tura s izgaren. Nisab lbaqar, yeɛni ula d lǧamus, ha? Lǧamus, wigad yesɛan lǧamus. Nekni dagi ur nesɛi ara lǧamus. Zakat lbaqar u lǧamus, nisab, si 30 alma d 39, ad issufeɣ ɛiǧel. Acu d lɛiǧel? Aɛjem amecṭuḥ. Yesɛan ɛamayen, ikcem deg wis tlata. Akka, mazal yettabaɛ yemma-s, d ayen mi s-semman ɛiǧel, mazal yettabaɛ yemma-s. Yesɛa ɛamayen, ikcem deg wis tlata. Ma yella si 40 alma d 59, musinna, yeɛni tin ikecmen deg useggas wis rebɛa. Timsal-agi merra ihḍer-d fell-asent Ibn Ɛacir, ad fell-as yeɛfu yerḥem, bac ad aɣ-d-yini annu timsal-agi di ccreɛ i d-usant, kul yiwen ilaq ad iɛeccer Ɛla ḥsab lmizan-agi. Tura ma yella yebɣa qbel ad yaweḍ nniṣab, axaṭer tikwal lɣaci, ad k-yini nekkini ulamek. Ṛebbi yefka-yi-d 25 n yezgaren neɣ 27, ad zekkiɣ. Ini-as mačči d zzakat, d ṣṣadaqat-ak. Axaṭer zzakat am tẓallit. Yiwen ur yezmir ad iẓẓal ṭṭhur f 10 n ṣṣbeḥ. Mačči tinna d nnafila, d ḍḍuḥa. Ur yezmir ara ad iẓẓal lefjer f 12 n yiḍ. Tinna d taẓallit n lleyl, qiyam lleyl, ṣalatu lleyl. Tesɛa lajer-is, tesɛa, walakin hiya laysat ṣalat lfejr. Ilaq ad ikcem lweqt-is. Ccerṭ-ines, ilaq ad ikcem lweqt. Ṛebbi yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ula d zzakat kif kif. Tesɛiḍ 25 n yezgaren neɣ 28, 29, لا زكاة عليك. Alamma tessawḍeḍ 30. Ma tefkiḍ qbel, tusemma d ṣṣadaqa, mačči d zzakat. Am akken d-nenna f yidrimen, yiwen ma yesɛa 50 melyun, izzi-d fell-asent useggas, ur yesɛi ara zzakat. Ilaq ad yesɛu 58 melyun u 500 u 250 idinaren. Wa d-izzi fell-asent useggas. Kadalika timsal nniḍen akk, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d ɛuruḍ ttijara, ama d ileɣman, ama d izgaren, ama d lmal, ilaq ad yaweḍ nniṣab, wa d-izzi useggas, u daɣ dagi ḥikma nniḍen. Deg useggas, tesnefɛeḍ keččini si leɣman-agi, neɣ ala? Win yesɛan, isem-is tileɣmatin, yeswa ayefki-nsent, yerfed fell-asen, Allah ibarek, wasilat naql, yessenfeɛ yes-sent, win yesɛan tifunasin, neɣ tistan, kif kif, win yesɛan lmal, meɛna deg useggas kamel, ssenfeɛ, sfaydi, ad ɣ-tzenzeḍ akka ɛin Ṛebbi, walakin mi d-yewweḍ waggur-nni-inek, tesɛiḍ, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur-inek. Ṛebbi yettak-d aṭas, yessutur-d cwiṭ, siwa amdan i itebɛen abrid n Ṛebbi d Nnbi, ad irbeḥ ddunit, u ad irbeḥ laxert, u ad s-ibarek Ṛebbi di lerẓaq-is. Tagi d zzakat, d weltma-s n tẓallit, yefka-yas Ṛebbi azal d ameqqran.